yang terhormat Kepala Bapak Desa ras perangkatna, datang kam kemari, Kepala Desa ras perangkat. Peduaken runggun gereja perpulungen GBKP Simpang Tungtungen. Peteluken PJJ Galilea, Gereja RK Sukanalu, lingkungan Stasi Johannes Sukanalu, Perpulungen Pernandaen Katolik 1, 2, 3 Sukanalu, Persadaan Ginting Munte Sukanalu, ras teman sejawat, guru-guru SD Baru Jahe, ku jenda kam kerina. Jadi bas si enda erpengarapen kami i bas Stasi Sukanalu nari, maka sirelakenlah orang tuanta enda berkat ndahi Dibata. Bage me arapen kami nandangi kam kerinana teman senina kami, khususna Sinuraya mergana, keluarga besar Sinuraya mergana. Sebab bagenda, sedekah enda pe adi nehken kata pengapul ningen nandangi kami bas paksa enda, kuakap labo kami beluh. Sebab sedekah enda pe abang bapa Paska enda nge ras turangta enda teman senina, e nge guru kami i Sukanalu. Jadi hanya tersinget ngenca kami maka pekusur-kusurlah ukurndu kerinana, erpengarapenlah man Dibata. Bage ngenca kami beluh nehken kata i bas paksa enda. Jadi sabar kam kerina, orang tuanta pe seh ia ku Dibata Bapa, bage me arapen kami. I jenda enggo pajek cinder kami, teman kaka tua, Bapa Paska ras Nande Paska, enggo kami pajek cinder i jenda i bas gelar lingkungan Santo Yosep. I jenda, Ketua, tersengget kal kami kerna kelawesen orang tuanta i bas wari si nderbih. Tapi erkiteken situasinta genduari, la banci nterem kami pulung i bas paksa enda, maka ula sangkut-sangkut ukurndu i bas kerehen kami. Jenari kerna kelawesen orang tua kekelengenta, enda tuhu-tuhu ceda ateta. Pedua-dualah ukurndu i bas kelawesen orang tuanta, marilah sitotoken ia. Secara kinitekenta i bas kalak Katolik, gelah orang tuanta enda ula ndekahsa i bas api pemurihi, gelah pinter dalanna jumpa ras Dibata. Marilah sirelaken kelawesenna, gelah banci ia pe malem atena natapsa kersadan arihndu kam kerina kalimbubu kami. Jadi, menurut biasana i bas lingkungenta Santo Yosep, i jenda lit ndai ibaba kami penambahi tukur bunga, si enda ulanenndu belin kitikna. Jadi bagem kuakap Ketua, i ja pagi kam mulih ku Sukanalu, tersinget kam, gelah reh kami ndahi kam i bas gelar perpulungen. Bagenda kucakap kata enda, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Lawesna orang tua kekelengenta bagenda, ipindoken kami kerina kekurangen-kekurangen si nibahanna nandangi kam, maafkenndu, gelah ia pe pinter dalan si nidalanina jumpai Bapa i Surga. Dage, sipindoken kami bagenda ertoto kita man Dibata gelah min terlepas ia i bas api pemurihi nari. Kami, temanndu anggota KTM pe, piga-piga ngenca kami banci ndai reh ku jenda. Ula ukurndu sangkut, bagi kata temanta ndai, kuidah ndai pertangis Bapa Paska, mbiar kal aku kam sakit mamin ina. Silih ndai pe ras turangku ndai kerina mbiar ia sakit. Keleng atena kerina. Sebab bicara la min kujoh tah labo denga kami sirang ras nandena atendu labo bage. Tambar penakit ngenca lit adi tambar kesah la lit. Adi Dibata kesah, Dibata kap empuna, penakit ngenca lit dokterna. E maka gelah ola kari erkune-kune ukurndu kerna kelawesen orang tuanta enda, enggo me seh perjanjinna ras Dibata. Turut berduka cita atas berpulangnya Nini Biring, beberapa hari yang lalu. Kiranya keluarga yang ditinggalkan diberikan Tuhan ketabahan dan kesatuan hati untuk boleh dan mengikhlaskan Nenek Biring ini untuk kembali kepada Tuhannya. Jadi, kami yakin dan percaya bahwa Nenek Biring ini akan diterima Tuhan di sisi-Nya. Penghiburan yang paling indah datangnya dari Yesus. Kalau kami sebagai manusia biasa, terbatas kemampuan kami memberikan penghiburan, tapi terimalah penghiburan yang daripada Tuhan. Kalaupun kami cuman satu dua ada di sini, janganlah membuat hati keluarga Bapak Sinuraya jadi kecil. Sampai salam dari Ibu Pasaribu, kebetulan belum bisa pulang dari Jakarta. Jadi, kami sungguh-sungguh turut berduka cita. Biarlah kiranya apa pun yang terjadi, kita selalu berserah diri kepada Tuhan. Jadi, sekali lagi kami mengucapkan syukur kehadirat Tuhan, kami boleh berdiri di tempat ini. Jadi, si barem lebe aku ngerana, bujur man bandu, ke protokol. Jenda pe bujur denga ninta man Tuhan, sebab enggo ka kita pulung i los enda, e mekapken erkite-kiteken nande beru Sembiring ngadap ku Dibata. Jadi sinihamati kami kam kalimbubu kami Sinuraya mergana. Apai pe kam la ipilihi kami, e makana ikataken kami man bandu kalimbubu kami, kami enda teman beru Sinuraya erdahin i bas SD Barus Jahe 040526, ikut ngenda erceda ate i bas kelawesen nande beru Sembiring. I ja selamenda cerita kita i sekolah nande Karo, erbagi rasa kita, siceritaken me e mekapken kuga keadaan keluarganta. Jadi adina kuinget sade kam si tuhuna enggo me puas erorang tua, janah enggo kam puas engkuning-kuningisa. Jadi nande enda pe termasuk enggo cawir ia metua, enggo puas ia, enggo nterem kempuna, enggo lit pe entena. Jadi i bas kelawesen nande beru Sembiring enda iperdua-duandulah ukurndu, ula kari aku ngenca mate nande atendu la bage. Jadi harus kam ercermin man teman-temanta kerina. Inenndu ku das, inenndu ku teruh nande Karo, maka banci kam lampas terapul i bas kelawesen nande beru Sembiring enda. Jadi makana kami pe la kerina nde reh melala alang abat. Jadi enda me kita, kami enda termasuk dirindu. Jenda nari ku pudi siajar-ajaren kita. Janah pesan kami pe temanndu kerina, lampaslah kam terapul, pindolah usur kata pengapul i bas Dibata nari, sebab adi kita kari siapul-apulen, enda tehndu sara ndigan pe la dung. Sebab turikenndu me kerina uga keluh kesahndu, maka ituriken kami ka pe temanndu enda keluh kesah kami la erdungdung, maka marilah kita ras-ras mindo pengapul i bas Dibata nari, i je ngenca ingan si tuhu-tuhuna, i je ngenca kata pengapul si tuhu-tuhuna, itambahi temanta ka. Pertama lebe kataken kami turut berduka cita yang sedalam-dalamnya i bas lansia nari. Kami lansia ras beru Biring enda. Maka tehndu beru Biring enda nggit rende. Pulung la tading-tading. Ngerana la ia nggit, tapi penungkunenna seh kal buena. Jadi termasuk aktif ia bas PA, rende pe nggit. Ngerana ngenca ia la nggit mereken tanggapen, tapi adi pertaniannya seh kal buena. Kami rata-rata pulung 40 kalak lansia, Enda urak kami kari jadi 39. E maka akap kami pe nakku seh nge enda lungenna, sabap e teman kami arih-arih tiap-tiap minggu. Pertama lebe maka meriah ukurndu nakku. I bas ngandung e pe banci kang kita tawa. Sebab sangap kal kam ndatken nande si erkemalangen man Dibata seh asa akhir hayatna. Tanda turut kami berduka cita nakku, lit nde papan bunga kami. Bagem akap kami riahna perpulungen lansia Simpang Tungtungen enda. E maka bagi-bagi ukurndu, ngandungken adi ingetndu si mehuli, ajarna si mehuli, tapi si ikhlaskenlah alu bangga. Maka kam mendapat orang tua yang beriman sampai akhir hidupna, sampai dipanggil oleh Tuhan. E maka pekusur-kusur, pedua-dua ukurta, maka bujur ka kita ngataken bujur man Dibata. Bagem kata kami lansia, bujur. Ngerana i bas kebenen, kami pe i bas perpulungen jabu-jabu sektor Galilea khususna, kami pe merasa kebenen kerna mbue kal si manusihen ibahan orang tuanta enda i bas kami PJJ i bas kelompok Galilea, sebab idah kami ia kalak si tutus, gia pe umurna enggo metua, i bas PJJ ia rusur si pertama seh i bas ingan jabu-jabu. E me sada usihen man kami, man banta kerina si tadingkenna. Bage pe denga tersinget ndai lansia, ia pe rajin ka PA lansia. Enggo kari dung PA lansia i bas gereja, isempatkenna denga ka reh ku PA Moria. E me ibarat kami, idah kami ia semangat kal i bas geluh enda. Tapi jenda manusia man banta kerina, jenda ngerana i bas lansia nari, ia nggit rende nina, bage pe i bas kami perpulungen jabu-jabu sektor Galilea khususna, ia rusur adi lit sayembara i bas gereja, ia rusur suara dua, ia rusur jenda. Jadi jenda kami merasa kebenen. Jadi i bas enda labo ka pegen perhatianta si jadi, tapi sura-suratan si jadi, sura-surat Tuhan si jadi i bas kesempatan enda. Maka i bas enda, sirelakenlah orang tua enda ngadap Tuhan Dibata, ngerap-ngerapan kita, gelah kita si tadingkenna dat kejuah-juahen bage pe kesehatan. Enda me kata i bas kami nari, pengurus PJJ, si bere bujur. I jenda kami runggun gereja nehken turut berduka cita i bas kelawesen orang tua si nikelengi kita. Enggo nde ngerana si arah lebe, makana orang tua si nikelengi kita enda, ia tutus i bas erkiniteken. Adi kami runggun gereja, teh kami bangku piga inganna kundul, adi la bangku dua, bangku telu arah lebe nari. Nai nari pe ia tutus i bas ergereja. I bas aktivitasna pe tutus ia nai nari. La pernah ia ketadingen i bas perpulungen. Tek kami, kam kerina senina dingen turang kami. Aminna la gia kam tading i Simpang Tungtungen enda. Uga si enggo ibahan orang tua enda i bas kinitekenna, tentu kam pe kerina bage senina dingen turang kami. Aminna kami secara runggun kehilangen anggota perpulungen, tapi ning kami, hilang satu, tumbuh seribu. Erkiteken kita tetap ersada i bas kinitekenta, ersada kita i bas nembah ras muji Tuhan. E maka ning kami sekali nari, kai si enggo ibahan orang tua enda, adi ndai nina si enggo ngerana, idahina kam sada persada. Nuduhkenca makana kam pe si dahi-dahin, aminna gia orang tua enda lanai ras kita. Gelah alu bage, i bas kelawesen orang tua enda pe tetap terjalin hubungan yang indah, persaudaraan yang indah erkiteken kekelengen Tuhan si enggo igejapken kam. Dage ning kami sekali nari, i bas kelawesen orang tua si nikelengi kita enda, pedas kam terapul kerina. Bage me ning kami, bujur. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, Amin gia i bas paksa enda kita pulung i bas situasi berduka, tek kita labo ate Tuhan ncedai pusuhta, tapi selaku manusia memang kita berduka i bas penadingken mami beru Sembiring. Jenda ikataken kami bujur man bandu kerina kam perpulungen GBKP Simpang Tungtungen, bage pe perpulungen lansia, bage pe ras kerina si lit ngawan-ngawan i bas gereja GBKP Simpang Tungtungen. Bage pe bujur ka ning kami man bandu teman sejawat kami, guru-guru SD Negeri i Barus Jahe nari. Bage pe la ketadingen ikataken kami bujur man perpulungen Gereja Katolik Stasi Sukanalu ras lingkungan Santo Yosep, bage pe perpulungen Pernanden Katolik 1, 2, 3 Sukanalu, bage pe perpulungen KTM, la ketadingen Persadaan Munte mergana ras anak beruna i Sukanalu. Bujur kal ikataken kami man bandu, i bas kerina kata penegu-negun si enggo sehkenndu man kami, i bas mami beru Sembiring lawes nadingken kita. Secara manusia kami memang berduka, tetapi secara iman kami merasa berbahagia. Erkiteken mami beru Sembiring enda tuhu-tuhu bagi katandu ndai, kalak si tutus i bas ndalani kinitekenna. Selama 4 bulan kami ras mami enda i Sukanalu. Kami, perpulungen kami Gereja Katolik, ia Protestan. Idah kami mami enda tutus ertoto, erpagi-pagi karaben, baik waktu makan, la pernah ia lupa ertoto. Jenari idah kami pe uga ia berjuang i bas kinitekenna. Memang kami sangat bangga terhadap mami enda sebagai orang tua kami. Kami bangga punya orang tua seperti mami enda, si erkiniteken kalak si tutus. E maka i Sukanalu pe kukataken man perpulungen GBKP, tolong kena sitik adi la ndauh-ndauhsa rumahta enda nari, legi kena sitik kal mami enda, baba kena ku perpulungen ningku. Piga-piga kali mami enda ikut kang i bas pekan-pekan doa i Sukanalu, adi la lah ndauh i rumahta nari. Bage pe hari Minggu, erkiteken gereja GBKP sedang irehab gundari i Sukanalu, e maka perminggunna iban i Los, rumahta la ka ndauh i Los nari. Piga-piga kali ikut kang mami enda ku bas perpulungen hari Minggu. Bage me idah kami ketutusen mami enda i bas ia ndalani kinitekenna. Terakhir, rukur kami ras nande beru Karo enda, gelah meriah ukur mami enda, uga pa pe enggo metedeh kal atena teman-temanna lansia i Pancur Batu. E maka sitaruhkenlah ia sekali ku jah, gelah ras ka ia erminggu ning kami. E maka adi la kusilap, 4 minggu si lewat, taruhken kami kang mami enda ku Simpang Tungtungen, seh ku gereja, gelah jumpa ia ras teman-temanna lansia. Bagem iban kami man mami enda, gelah banci ia terhibur, ras bagem kebanggan kami punya orang tua seperti mami enda. Jenari kai pe bagi kata Tuhan maka nina, "Kamu hanya berencana, tapi Aku yang menentukan," nina Tuhan. I bas tanggal 23 bulan 11, mami enda reh nina, "Labo bage anakku, aku enggo me enda sehat. Tedeh ka kal ateku, kempungku i tebing ras impalndu. E maka ku jah ka aku sekali," nina. Jadi, situhuna rasa berat kap kami mulahi mami enda, sebab tersehaten gia min ate kami. Reh telepon man kami ngatakenca maka mami enda guling i kamar mandi. Jenari enggo ibaba ku Rumah Sakit Herna i Tebing Tinggi. Hari Jumat pagi-pagi, mis kami berkat ku Tebing Tinggi, idah kami, terus kami ku Rumah Sakit Herna, idah kami mami enda kondisina lemah. Kuorati gelarna turangku, turikenna uga situasi, je maka sungkun kami pe dokter, uga sebaikna, ya, sebaikna kita obati dululah. Adi orang tua enda harus nge enda ioperasi, sebab tulang pahana enggo mecepik, e maka harus operasi, adi la operasi lanai banci erdalan. E maka iukurken kami, arih kami labo bage, sebab 4 bulan si lewat pe mami enda enggo kam sakit, sibaba ku Rumah Sakit Bina Kasih. E maka enda pe sibabalah ku Bina Kasih, gelah i jah ia sirawat ning kami. E maka sada arih kami, berkat kami i Bina Kasih nari, i Rumah Sakit Herna Tebing Tinggi menuju Bina Kasih hari Jumat jam 4. Jam 8 seh kami Bina Kasih erkiteken macat kal dalan. Jenari masuk mami enda ku IGD, e maka itambari dokter, jenari itama ku ruangen. Enca bage, 4 wari mami enda dilaku silap rumah sakit, hari Jumat, Sabtu, Minggu, Senen, ia i rumah sakit, hari Senen, hari Selasa kembali mami enda enggo agak krisis. Aku pe enggo mulih ku Sukanalu sanga e, nande beru Karo enda tading i Medan. Jadi, tepat jam 10 berngi hari Selasa, iteleponna aku, rembang kami pelayanan doa orang sakit ku Kabanjahe, mulih Kabanjahe nari ku Sukanalu, i tengah dalan enggo kualoken telepon, maka mami enda enggo krisis, enggo utahkenna dareh. Jadi, adi bage me sa kureh ningku, e maka time ka kira-kira 20 menit nari, enggo ka kubegi sorana nderkuh, maka mami enda kepeken enggo berkat nadingken kita. Bage me situasina mami enda, perdalanenna, i bas ia lawes nadingken kita ngadap ku rumah Tuhan. E maka ningku ndai, sebagai manusia kami sangat berduka, tetapi sebagai orang beriman kami sangat bangga punya orang tua seperti mami enda, si punya kiniteken yang begitu kuat nandangi Tuhan. Bagenda me pengataken bujur kami man bandu kerina, turang senina kami bas gereja GBKP, bage pe Gereja Katolik Sukanalu ras KTM, bage pe Gereja Katolik Tebing ras SD Negeri Sukanalu, bage pe ras Persadan Ginting Munte mergana i Sukanalu. Bujur ikataken kami man bandu i bas kerina telah-telah si niberekenndu si banci menjadi hiburan man kami i bas kami tadingken mami enda. Bagem kata pengataken bujur kami, sekali nari kataken kami, Tuhan si masu-masu kam kerina, khususna kam lansia i Pancur Batu enda, teman mami sada perpulungen gelgel. Tuhan masu-masu kam kerina. Sibar bagem, bujur. Jadi man keluarga Sinuraya mergana, i bas paksa enda tuhu-tuhu banci gejapken kami kecedan ate si lit i bas kam. Sengget nge kita i bas ngaloken kenyataan enda, terlebih-lebih aku rusur chatting ras Bapa Samuel arah Facebook, pelatihen ia i Palembang tah Padang. Ya, labo lit ia tersinget kai pe si terjadi, tapi rebih ka kubaca i bas Facebookna, maka enggo lawes nande ibunda yang tercinta nina. Ya, labo ibegi kami beritana, sakit, tapi kai si alami orang tua kekelengenta enda, mungkin lit perasaan bersalah, banci saja erkune-kune i bas kelawesenna enda. Tapi sieteh maka nggeluh ras mate enda Tuhan si metehsa. Nggeluh ras mate, gelar Tuhan saja lalap si ipermuliaken. Ula saling menyalahken, tetapi permuliakenlah Tuhan i bas rencanana si enggo seh ku bas tengah-tengah keluarga kerina. Jadi totoken kami, kam keluarga Sinuraya mergana, megegeh kam kerina, sitatang-tatangen kam i bas maba baban enda, janah lit sura-sura Tuhan si mehuli ku bas tengah-tengah kegeluhenndu. Endam kata si sipeseh kami, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur ninta man Tuhan Dibata, banci kita pulung i bas ingan enda, amin gia lit kecedan ate i bas kita. Jadi, man bandu teman-teman kami i Tebing Tinggi nari, runggun gereja, bage pe PJJ Jalan Medan, termasuk nge pengurus STM Karo mergana, pengurus STM Tarigan mergana, bage pe pengurus STM Sembiring mergana. Jadi, bujur ikataken kami bas kerehenndu, ope denga aku berkat Tebing Tinggi nari pe piga-piga kam, teman-teman kami, khususna sektor Jalan Medan, reh kam ku rumah ban enggo begindu berita kerna kelawesen nande, itelponi aku, kebetulan sange kita ngerana-ngerana, aku ras abang Bapa Yona bage pe silih Bapa Clarissa ngerana-ngerana kami je teluna, memang cakapken kerna sakit penakit nande. Kenca enggo begi kami berita, mis sitelpon-telponen kam, piga-piga kam enggo reh ku rumah nampati, kerna memang terus terang ningku, reh kam deba-deba ku rumah e pe enggo reh menahangna kak kami. Ya, jadi enggo melala kal penampat i bas kam nari, kerina kal perdiatekenndu, bage pe peruis kami, perberkat kami, kai kerina enggo perdiatekenndu, apai kam, adi perlu kam mobil nindu, kebetulan memang labo min ate kami erpenulak, tapi memang lit kendaraan kami, jadi tuhu-tuhu kataken kami bujur man bandu kerina teman-teman kami Tebing Tinggi nari, la kam erdobahen, tetap nge sampatindu kami, kuakap adi mungkin endam erkiteken enggo tangkas kal i bas kam kerina kata Dibata, aku pe situhuna adi kuakap sanga berngi ndai berkat kami, la kam je sada pe, ai situhuna lanai bukutah. Sebab aku pe mulih Tebing Tinggi nari ngenin nande enda, kebetulan wari Selasa ndai bana la ku masuk ngajar, hari Selasa la ku masuk, jadi berkat teku ku ngenin lebe nande ndai teku, alang wari Minggu denga aku i Medan nari, wari Senin aku masuk, wari Selasa la masuk, nin lebe teku. Jam 8 berngi nge aku seh i Tebing Tinggi, 9.30 enggo telponi ka tengah, enggo muntah darah nande ndai nina, ersikap kena mis kena berkat nina. Enggo me teku berkat, ersikap denga kami, enggo susuni kami uis, reh berita terdauhen, enggo lanai lit nande ndai nina, e makana mungkin abang Bapa Yona ras silih Bapa Clarissa pe enggo telponina teman-teman si deban, em singkat ceritana perdalanen kami, mungkin kari i bas acara ngapuli kari ngata kami ndigan waktuna, je kari mungkin banci sipekedang ka kerna keadaanta enda. Jadi, i bas e melala bujur kataken kami man bandu kerina, amin gia labo min kerina kal kam reh, e enggom, aku pe enggom kuangkas i bas e. I bas waktu si enda dendu wari-wari kerja denga kerina, kami si reh e pe enggom terakap kal i bas kami nari. Jadi si barem i bas kami nari bujur. Ibu Nelci, keluarga bekeluarga di rumah ini, serta seluruh orang-orang tua kami yang sangat kami hormati. Sama kita ketahui bahwa di agama manapun, sama kita ketahui bahwa kita yang hidup ini suatu saat pasti akan mati. Ya, dan kita yakin dan percaya bahwa kita dulunya diciptakan oleh Yang Maha Kuasa, dan pasti, kita garis bawahi, pasti bahwa kita akan kembali diambil oleh Yang Maha Kuasa. Jadi hari ini, beberapa hari yang lalu, tepatnya hari Selasa, kami menerima kabar bahwa orang tua atau mertua dari Ibu Nelci sudah lebih dahulu dipanggil oleh Yang Maha Kuasa. Saya pikir ini hanya, katakanlah, periodisasi, karena akan tiba saatnya bahwa kita yang hari ini menyaksikan keberangkatan beliau, yang kita hari ini menyaksikan, katakanlah, apa, peti mati yang kita saksikan di depan ini, suatu waktu pasti kita juga akan turut disaksikan oleh kolega-kolega kita yang lain. Jadi, kami kira ini kita berharap merupakan pelajaran, merupakan iktibar bagi kita seluruhan, bahwa suatu saat pasti kita akan juga mengalami hal yang sama seperti yang hari ini dialami oleh orang tua atau ibunda kita. Jadi, kepada keluarga besar di rumah ini atau di tempat ini, kami atas nama seluruh jajaran Dinas Pendidikan Kota Tebing Tinggi mengucapkan turut berduka cita dan berlasungkawa atas apa yang terjadi di waktu ini, dan kami berharap kepada keluarga besar, tabah dan sabarlah menghadapi kejadian ini, karena kami yakin dan percaya bahwa orang tua kita ini, ibunda kita ini adalah orang yang baik dalam menjalani hidupnya. Ini dibuktikan dengan apa? Saya mendengar informasi bahwa ibunda kita ini hanya mengalami sakit, dirawat di rumah sakit itu kurang dari seminggu. Jadi inilah sebenarnya bukti bahwa ibunda kita ini adalah orang yang baik dan ibunda kita ini termasuk orang yang disayangi atau dikasihi oleh Yang Maha Kuasa. Karena kita bisa melihat dalam kehidupan kita sehari-hari bahwa ada orang yang kadang-kadang sakit, sudah dirawat begitu lama, sudah dirawat berbulan-bulan, bahkan kadang-kadang sampai menyusahkan. Katakanlah kita katakan menyusahkan yang hidup, tidak juga dipanggil oleh Yang Maha Kuasa. Tapi ibunda kita ini hanya seminggu dirawat, dan kita lihat bahwa sakitnya juga sebenarnya tidak begitu berat, tapi beliau ternyata dipanggil oleh Yang Maha Kuasa. Inilah bukti bahwa Yang Maha Kuasa jauh lebih sayang daripada kita-kita yang menyayanginya selama ini. Jadi harapan kami sekali lagi, ikhlaskanlah kepergian ibunda kita ini, ya, jangan kita terlarut oleh kepergian beliau, dan mari sama-sama kita doakan bahwa ibunda kita ini pasti akan ditempatkan di tempat yang sebaik-baiknya. Ya, dan kepada keluarga besar, tetaplah jalin, karena tugas kita hari ini sebagai anak-anak beliau, sebagai generasi berikutnya dari beliau, tugas kita adalah tetaplah jalin hubungan, tetaplah jalin rasa kekeluargaan dengan saudara-saudara lain, Pak, jangan putuskan, dan selalulah doakan orang tua kita ini agar dia tenang di tempat terakhirnya, dan dia, ya, katakanlah menghadap Yang Maha Kuasa, menghadap yang menciptakannya dengan bekal yang selama ini sudah ditabungnya, yaitu amal ibadah yang dilakukannya selama hidup ini. Kami sangat berterima kasih khususnya kepada, katakanlah, pembawa acara bahwa kami diberi kesempatan ini. Jadi, mohon maaf, Bu Nelci, barangkali kami juga tidak bisa lama di sini. Mudah-mudahan ketidakhadiran kami bisa, katakanlah, tidak mengurangi rasa hikmah dari acara ini, dan acara pemberangkatan atau pemakaman dari orang tua kita nanti bisa dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Terima kasih.